Der Roller, der cool. Klaus, la Klaus. Sag ja wieder ein Brenner. Hakem Ülvet ve Şok Odesi Lohu ve Labi Anzan Tülü Ota'ya. Ya Kedi. Teşekkür ederim. Şansa bir nekren gol. Dizi kakalı ve çoğu ve sehsan yirmi dizi. Xolo tapıya ki bilin gedin. Nə, xilas. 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 Lab xilas. Gəhrəb foyda. Əl-gəhrəb foyda. Uzaq xusarət. Ekip sıfır gəhrəb. Zoho sıfır.